Pessoal, muito boa noite, muito boa tarde. N sa so ta viaja manenti por causa N tinha um show ki N staba nel na um coisa di arte. Nton, nha vídeo ki N comprometi pamodi N ta ben faze um live pa N ben splika nhos dos razon ki Ulisses Correia y governo di mpd sa ta faze Francisco. Kel-li ki é planu di governo di mpd, un governo koruptu, un governo ditador, un governo dizorientadu, un governo ki ta toma disizons a forsa. Un governu ki ka ta obi, ki ka ta ntende. Un governu ki kre fika na puder na un país di stadu di direitu, dimokratiku, soberanu, autónomu, é ka pusível. Nhos tudu konpartilha pamodi N sta na N sta ta viaja. Komu N fla N ta faze es vídiu, N pensaba ki ta seba más sedu, má so gosi di nhos tudu nhos tag nomi di tudu algen pa nhos txoma tudu mundu, nhos konpartilha, nhos tag nomi di algen. Pa nu pode ben intende kual é objetivu di Ulisses Correia Silva y governu di mpd. Kel-li ki é prublema ki nu tene na Kabu Verdi. Tudu algen konpartilha, txoma tudu algen. N sa spera pa nhos tudu konpartilha vídiu pa txoma tudu algen, pa txoma tudu mundu pa ben obi vós di povu, pamodi vós di povu. Tene governo de mpd ku kes fanáticos de mpd ka ta durmi. Nton djentis nhos txomas tudu nhos kompartilha pa nu podi fazi es live. N sa ta spera pa nhos kompartilha. Primeiro n ta ta papia un koisa muito importante e governo tudu algen skrevi nomi di algen nhos pamodi mi n ka ta podi mexi na tilifoni. N ka ta pode konpartilha pamodi N sa konduzi. I governu di mpd sa faze un koiza rei di mal pa Kabu Verdi. E tene militantis di ses tudu makriadu. Kes algen ki ta apoia Ulisses Correia Silva, es dja es bira malkriadu tudu. Dja es bira ku ideolojia. di Ulisses Correia Silva. Qual é a ideologia di Ulisses Correia Silva? É custo que custar. Militantes e que simpatizantes di PA e simpatizante não, PSB ka tem, MPD ka tem simpatizante, tem fanáticos pamodi um partido ki ta da país na pedra é ka pode tem simpatizante, ka sim? Nhos, nhos obi li. N sa ta aviza tudu algen li, si kontese un karker koiza ku mi, si N dadu pankada, ô N dadu tiru, ô N matadu, é di sistema pulítiku di Kabu Verdi, des sistema MPDista rabentola, purki na Merka tudu ta filmadu, ta panhadu algen na tudu kau. Má, komu dja N dexa li skritu, nton tudu algen na live, ta konpartilha ta guardadu live dja N fazi reel ki N karker koiza tantu FBI o CIA o polisia di investigason li na Merka ka ta fadja li ten liberdadi di spreson N ka sa koba ningen N ka sa insulta ningen N ka sa pidi ningen pa fazi ninhun violensia N ta dizeja vida i saúdi pa tudu ser umanu. Sô go ki Ulisses Correia Silva ten ki tradu di guvernu. Sô go ki Ulisses Correia Silva ten ki ba para tribunal na fin di mandatu. Pur kauza 2026, Francisco Carvalho, sima Ulisses sa ta trata Francisco Carvalho, Ku mesma moeda e ta ser tratadu pa Francisco Carvalho. Sima Ulisses ta trata Francisco Carvalho, também Francisco Carvalho tem ki ben trata Ulisses e é ka kson, não, só ki di Ulisses goi tem ki ben apresenta tudo kes konta. É kel-li ki é prublema. Tudu prublema di Ulisses Correia Silva e governo di MPD é korupson, é tribunal, djentis. Ulisses i governu di MPD es ka kre governa so pa governa nau. É medu di skandalu ki es faze na kofri di stadu di Kabu Verdi ki ten ki ben podu tudu na klaru. Pur izenplu, merkadu di koku sta na tribunal, el ten ki ba panhadu. Aeroportu, aeroportus di Kabu Verdi ki Olavo entrega toa sen ninhun dosie ten ki ba papiadu. Tanben, kanpu di tenis ki modi ki Oscar na fin di mandatu ta bende un terenu ki el ki ta toma kaba go ken ki ta ben entra ki ta paga dívida di Oscar. Ami kel-li N ka ta ntende na ninhun país di mundu. Tudu kel-li ta ben djobedu. Kel Kabu Verdi Interilhas, 40 milhons di dóla, tanben di dóla ki é pa da Kabu Verdi Interilhas, ki sugundu informason, Olavo, primeiro e ministru di finansa, sugundu es informason ki sa ta kore, é na finansa es troka e valor, mo kel-li é gravi, es troka valor pa es poi Kabu Verdi ta debe enpreza, ki enpreza es ta fla é ka di Kabu Verdi, ma enpreza é di guvernu, pa es leba-m tribunal. Enpreza di Kabu Verdi interina dja é ka purtuges. Pamodi se purtuges ka ten ninhun guvernanti ki ta poi se stadu a el komu guvernanti pa el fika ta debe enpreza 40 milhons. Nton nu ata odja. Agora go nhos ba ta entra pamodi live inda ka keli no. Live é ka keli. Live é razon di ki asaltu na Kambra Munisipal, golpi na Kambra Munisipal dadu pa Governu di mpd, purki é el ki sa guberna, Prokurador Jeral Nilton é el é podu derivadu a Ulisses Correia Silva, nton é es ki é risponsável. Nton pa algen ka fla ten siparason di puder, ka ten siparason di puder, purki si tinha siparason di puder, oxi ka sta na tribunal ou na kadia. Merkadu di koku y Paulo Rocha morti di Zezito dentu d'oru a el komu un di kes ki konsideradu risponsável di kema ropa asasinatu di más di ka sei kantu tiru Zezito dizarmadu y Zezito nen ka ten nada a ver ku krimi ki kontiseba antis Gentis Merkadu di koku Tenis ki é di Oscar Aeroportu ki é di ki é di Olavo, Kabu Verdi Interilhas é di Olavo y Ulisses Correia Silva nu ta bai na na kel y Kabu Verdi Interilhas 40 milhões também é governo. Agora Gonça ta ben kumesa live pa nhos ben intende. Ulisses Correia Silva tive enkontru ku Sissoco na Kabu Verdi. Enkontru di Ulisses Correia Silva ku Sissoco ningen ka tive asesu. Kual era objetivu di es enkontru? Nu sa ta ben faze un pikenu spekulason purki ka ten un dukumentu ki ta fla-u pamodi ki Sissoco ba Kabu Verdi. Sissoco enkontra ku Ulisses Correia Silva un apoiu total di guvernu. Sissoco é konsideradu komu un kriminozu, komu un narkotráfiku di kel pizadu na kosta osidental afrikana y Sissoco sta fujidu Sissoco sta fujidu di Kabu Verdi. Nha sa ta obi? Sissoco sta fujidu di Kabu Verdi. Agora go nu sa ta ben fazi live. Si Sissoco sta fujidu é pamodi Sissoco ka tene bon kuza ku governu di Kabu Verdi. Ok? Si Sissoco staba na Kabu Verdi ku Ulisses Correia Silva, ah, nhos obi ben. Si Sissoco staba ku Ulisses Correia Silva e Sissoco é procurado pa e tene problema na África inteiro. E tene CDAO ka ta durmi. E ka e, e corrompe um eleição. Em pleno eleição, um dia antes de dado resultado de eleição, é da golpe de Estado. Ele está junto com Ulisses na Cabo Verde. Agora nu pensa, Kabu Verdi tanbe sa ta bai pa ileison. Gentis, nhos obi es vídiu li ben klaru pa nhos intende es ideolojia di Sissoco i Ulisses Correia Silva. Enton, Sissoco dexa na dia ki ta txomadu, ki ta ben dadu rezultadu, Sissoco da golpi stadu. El mê ki nomia guvernu, el mê ki nomia prime, el, el ki nomia prizidenti, prizidenti nomia guvernu, ki é tudu konpansas di Sissoco. Nhos sa ta odja, ka? Ah, gentis, nhos sa ta odja tudu kela. Nton, kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise si Soku sta djuntu ku Ulisses? Pamodi ki Sissoku sta djuntu ku Ulisses? Purki Sissoku sa ta faze u mesmu ki Ulisses Correia Silva sa ta faze na Kabu Verdi, pamodi dja el pripara. Ulisses Correia Silva dja salta Kanbra Munisipal. É governo ki assalta Câmara Municipal. Ka ten separason di puder. Porque si tinha separason di puder, dja el koreba ku ku Paulo Rocha. Porquê? Porquê ki el koreba ku Paulo Rocha? Porque Paulo Rocha é indiciado de envolvido num crime. Que ele é um ministro que não tem ministro de defesa. Ministro de defesa não, ministro de administração interna. Ok? Então, kuzê ki Ulisses Sané? Ulisses dja assalta Câmara Municipal, kapital di Cabo Verde. Es manda un procurador-geral da República, un procurador-geral ki é Nilton pa bai ku un dukumentu pa entra a forsa. Kel entrada na Kanbra Munisipal foi a forsa. Ku mareta, ku pulisia, rebenta porta, porton di feru rebenta, es entra, es rebenta janela di kuartu banhu di Francisco Carvalho di gabineti ki é privadu di prizidenti di Kanbra di Kapital. Es entra pa janela moda un ladron i es ka sabedu kuzê ki es faze la di déntu. Nu en odja, nu en intende go kel-li ki sta prusésu. I kantu es entra, Ningen ka entra djuntu ku es di kanbra. Es entra es ku es pulísia, ku ses pesoa, ka sin? Nhos obi ben. Agora, sô un kiston li muitu inpurtanti. É legal un instituison ki é prokurador di un prokurador da Repúblika ta bai ta rabenta porta di un instituison di Stadu sen ningen la di dentu, sen ningen la di dentu, na ora ki ningen ka ta sta di trabadju, nen prizidenti, nen veriador, nen funsionáriu, ke pudia baba na ora di trabadju normal, entra pa porta sima tudu algen, pamodi es é ka ladron. Es é ka kriminozu, é kriminozu ki ta entra si, a non ser si Kanbra Munisipal sa ta fabrika kokaína o pedra o pistola o algun kuza, arma, algun kuza nton mariadu sta la di dentu. Agora, pa bu ba djobe konputador, pa bu abri gaveta, pa bu djobe dukumentu, bu ten ki rebenta porta. Nha nhos risponde-m. Nhos risponde-m pamodi. Jenti, N kre pa nhos tudu risponde, pa nhos skrebe. Ta faze sentidu pa bai ku pulísia di invistigason, ku prokurador di repúblika, ku pulísia, pulísia di órdi públika, pa ba rabenta kel. Kel porton di feru moda ki kadia ku mareta kaba pa entra pa ba rabenta janela di kuartu banhu di prizidenti pa entra pa janela so pa ba mixi na konputador pa es ba odja si sta algun prova la. Nha jenti, kel-li ka ta kanba na kabesa di ningen. Kel-li na kabésa di ningen. Kel agóra gó, djenti sa ta fla ki é órden di tribunal. Ka ten ninhun tribunal ki ta pasa un órden di kel-la pa, pa, pa es bai na Kanbra Munisipal di kapital. Kapital, pamodi se na mai, nen algen krê ka ta da kónta. Ô na Fogu, nen algen ka ta da kónta. Agóra, nha djenti, na kapital, frentu di palásiu di. Presidenti da Repúblika, ladu di Banku BCA Sentral, frenti di Igreja Nossa Senhora da Graça, na na Praça di Albuquerque, a pertu di Diogo Gomes, pertu di Supremo Tribunal di Justiça e Tribunal Constitucional, pa bai pa ba rabenta porta di Câmara Municipal. di un instituison di Stadu djentis ka ten nun mutivu ki kela ta fazedu na un Stadu di direitu dimokratiku autónomu djentis indipendenti keli ka pode kontise agora no é inda N ka splika nhos go razon kuze ki sta kontise. Nton, kel ki Sissoco faze na Guiné-Bissau é kumete un krimi kontra Konstituison, é uza forsa y puder, es entra na CNN y y CNE, CNN ki é Kumison Nasional di Ileison, ku pistola, ku arma di géra kapusadu. Prende algen, toma dukumentu, toma portatu, faze, toma ata, toma tudu kuza. Pa ka dadu ruzultadu pamodi e pirdi. Francisco Carvalho bai Polícia Judiciária, Procurador Geral, Procurador da República, Polícia Nacional, ku marreta rabenta porta sem ningen la di dentu. Entra, rabenta janela di Francisco, entra pa janela, kaba ba mexi la di dentu, ningen ka sabe kuzê ki es ba faze la di dentu. Es, sima ki es entra, es sai mon vaziu. Tinha nisisidadi di kela? Kel é kiston. Nhos intende? Kel é kiston ki sta disidi. Tinha nisisidadi? Agora, tinha nisisidadi sin. Agora, mi gosi ben fla nhos go. Kual é razon di es filmi di terror ki kontisi na Kambra Munisipal? Purki funsionárius di Kambra fika en kauza, Kambra interu fika en kauza, instituison di Stadu fika en kauza, Kambra Munisipal di Kapital fika en kauza, rabidantis fika en kauza, algen di Plorinhu ki ta bende fika en kauza, i jardin fika en kauza, i. i rekolha di lixu fika en kauza, tudu sirvisu rilasionadu ku Kanbra fika en kauza. Purki na Kanbra, na undi na gabineti di prizidenti di Kanbra ki es asalta. Es asalta pamodi si es ka rabenta porta, nhos obi li, si es ka rabenta porta, si es ka rabenta janela, No, si es ka rebenta porta, pamodi pa o entra, pa o rebenta janela di kuartu banhu, bu ten ki rebenta kel uma gradi, kel porta di gradi. Nhos odja. Nton, nu tene un kiston li si li. Es tinha razon si. Kual e razon ki guvernu di Kabu Verdi di ku sa difende ki nu debe rispeta tribunal? Orden di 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 procurador da da república nha jente abo ninguém ka disrespeta tribunal no abo ninguém ka disrespeta ka disrespeta e procurador geral ou procurador da república abo ki disrespeta Cabo Verde é próprio kes polícia kel procurador E tanben kel orden ki ben ka sabendu di undi, é di Ulisses ki ten ki ben. Gentis, Sissoco utiliza ses militar, ses komandanti pa salta Kiné na Guiné-Bissau. Ulisses Correia Silva, governu di MPD, pamodi Ulisses ki é primeiro-ministru, uza ses procurador, ses procurador da República ku poi pulísia ki é pa difende ordens públika y pulísia di invistigason ka ten nisisidadi bai ku mareta. Pulísia ka ten. Abo pulísia judisiária ten nisisidadi bai ku mareta pa ba rebenta un kau ki ningen ka sta ki ten txabi? Abo kanbra munisipal ka ten txabi? Abo nton kanbra munisipal txabi perde pamodi Abraão Vicente abriga pa bota txabi la no la nen txabi es ka kre. Agora nhos ben odja li go. Nhos odja kuzê ki ta kontise li go. Sissoco na Guiné-Bissau, dja nhos intende, Sissoco asalta Kiné, ilimina tudu dadus di ileison, Ulisses Correia Silva asalta Kambra pa inkrimina Francisco, pa panha dukumentus di Kambra pa leba Francisco pa tribunal sima ki el ki é donu di tudu kuza. Ka sin? Agora nhos ben intende gó kual é razon. Na Guiné-Bissau, antis di ileison, Sissoco suspendeba e asalta konstituison e suspendeba Pereira ki PAICV, kandidatu di PAIGC pa ka konkoreba, Simon Pereira, Simões Pereira. E porquê? Porque Sissoco dja es fazeba un sondagem na Guiné-Bissau, nhos intende ben, dja es fazeba un sondagem na Guiné-Bissau ki Sissoco ta perdeba feio. Kel tudu kampanha di Sissoco ki nhos odja é dinheru tudu pagu. Sima Ulisses ta fla, si so ku Ulisses tene kabesa djuntadu, o mesma filosofia ki sta ben kontise. Ma no nu ka ta dexa Ulisses faze Kabu Verdi mo Guiné. Nhos odja kuze ki kontise, Sissoco entra ku un dukumentu ki é kurupson, asaltu a konstituison, ilimina kes kandidatu putensial di ganha-l, un di kel ki éra Simon Sirmons Pereira, ki éra prizidenti di P, ki é prizidenti atual di PAIGC i kaba Simões sta prezu pa militar. Nhos odja kuzê ki, pamodi ki Sissoco faze kela? Pamodi Sissoco sabia ki el sa ta perdeba ileison. Nton, pa el ka perde ileison, el kóre ku Simões ben un kandidatu indipendenti na undi ki PAICV ba apoia, PAIGC ba apoia, ki é Fernando Dias, ki Simões Pereira dja ka konkóre pamodi suspendedu. El apoia Fernando Dias ki é un kandidatu indipendenti ki na Guiné-Bissau nunka un kandidatu indipendenti ganha. Ma komu Simões tinha tudu kondisons di ganhaba, el ka pode konkore da tudu apoiu a el, nton Fernando Dias ganha. Kantu Fernando Dias ganha, Sissoco assalta Guiné. Nhos sa ta ntende? Nu sta la Guiné. Agora nu ta ben pa Cabo Verde. Calma, pa nhos ntende. Kel ideologia di Sissoco é na bespa di elei di, di dadu rezultadu, pamodi es ka dexa rezultadu dadu, es assalta Guiné. Kel-la ki foi maior prubléma ki Guiné fla e ka tene kondisons di da rezultadu. Ma ata tudu partidu ten di ser. Ok, nu engona pa Cabo Verde. Ulisses Correia Silva ó governo di MPD dja ten sai un sondagem ont onte na undi ki Francisco, N sa ta fla nhos keli ka podu na Facebook, ma mi N ten ki fla, PAICV ka kre papia na kel asuntu li, ma PAICV ten ki papia pamodi sai un sondagem na undi ki Francisco ont ont onten ki sai. Sin ki kel sondajen sai, e txiga e Ulisses ke tevi informason des sondajen. Francisco ganha Ulisses 2 bes, maioria kualifikada na sondajen. Nton, kuze ki es faze? Es skreve un nota ke pa skreve na 60 dia, es skreve-l di noti. Madrugada, kel, kel, kel dia di madrugada, di tardinha, es da golpi di stadu na Kambra Munisipal. Es ba ataka Kambra Munisipal. Kual é objetivu? Nton, guvernu di MPD, Ulisses Correia Silva tene konsiensia ki es sa perde 2 bes. Nen si podu 2 Ulisses, Francisco ta ganha tudu 2. Ta djuntadu tudu 2 ses votu, Francisco ta ganha-s. Isu é priokupanti. Pamodi el ta da kualifikada, maioria kualifikada. Maioria kualifikada ta siginifika, nhos obi kuzê ki siginifika maioria kualifikada. Maioria kualifikada ta siginifika 75 pur sentu di votu. Má é ka 75 ki Francisco ganha-l na sondajen, é 80 pur sentu i nen tudu rezultadu ka saíba total. É 82 pur sentu, má fika na 80 pur sentu. Nton, ku maioria kualifikada na Francisco, Francisco ten tudu puder di altera inu, di altera bandera, di altera tudu kel lei dentu di parlamentu i di suspendi tanben imunidadi di un karker diputadu si kumeti krimi. El pode kria kria lei Ka ten ningen ki ta tadja lei ki tudu pulitiku ki tene prublema na tribunal ten ki bai pa tribunal. Nen si ulis mpd UCID djunta, UCID nen ka ta sta la, pamodi UCID sa perde tudu diputadu. Kel tudu sa pasa pa Francisco i di mpd sa perde kuazi moku diputadu, kuazi. Ka tudu, pamodi maioria kualifikadu é di Francisco. Kuzê ki ta kontise? Nton, é li ki sta prubléma. Ulisses ten ki ilimina Francisco Carvalho. Djentis, dja nhos intende? Ulisses ten ki ilimina Francisco Carvalho. Purkê ki Ulisses ten ki ilimina Francisco Carvalho? Si Ulisses ka ilimina Francisco Carvalho, nhos obi, si Ulisses ka ilimina Francisco Carvalho, signifika, nhos obi ben li, signifika ki Francisco ta pode panha tudu kes prusesu di guvernu di mpd i tudu kes kurupson, indísiu di kurupson, El e ta prova un lei, lei anti-korupson i luta kontra kurupson, ki tudu algen, si ke bu tene imunidadi, e pode kria lei ki ti ken ki ten imunidadi ta rinkadu pa ba pa tribunal. Kel-li ki é prigozu. Nton, Ulisses Correia Silva sta priokupadu, Ulisses Correia Silva sta priokupadu ku Francisco Carvalho maioria kualifikada. Djentis, si Francisco ganha maioria kualifikada, Cabo Verde ta torna Dubai. Pamodi dinheru ki guvernu di mpd kume, pamodi es ka faze ospital, es ka faze stenson di portu, nen di aeroportu, es ka da 45 mil postu di trabadju, es ka kunpra kel avion, 11 avion es ka traze, TACV sta sta tudu na pardueru, TACV sta na pardueru, nton Kabu Verdi interu ilhas sta kabadu kel. Pamodi Cabo Verde interu ilhas ten ki ba tribunal. Francisco ten ki leba Cabo Verde interu ilhas pa tribunal. Pamodi Cabo Verde interu ilhas e tene dívida ku monti monti krimi ke kumete un di kes. I txeu rabidantis perde ses rikeza pamodi Cabo Verde interu ilhas. E pode labantadu tudu kes prusesu. Rabidanti perde negósiu. Txeu imigranti kunpra bilheti pasaja dos, tres bes pa vous internasionais pur kauza Kabu Verdi interilhas, nhos obi, pur kauza Kabu Verdi interilhas ka ka fazi vou. Si Kabu Verdi interilhas ka fazi vou, signifika ki signifika ki es ten ki paga indeminizason a tudu, a tudu, tudu, sen xeson. Es ten ki paga dinheru di tudu, si, si bu tene bu dukumentu, bu ta pode prosesa-l, purki dukumentu ta prova. Agó nhos obi kuzê ki sta ben kontise. Stay in the left two lanes. Nhos obi kuzê ki sta ben kontise. Nhos obi kuzê ki sta ben kontise li gó. U ki sta ben kontise, u ki sta ben kontise é ki Ulisses se perde maioria kualifikada, guvernu di mpd dja ba ku tasa. Dja ba ku tasa pamodi Kabu Verdi ta ten lei gó. Agora gó ta ben kasadu gó. Bandidu é ka Francisco pur is ki objetivu di Ulisses Correia Silva e governo di mpd é inkrimina Francisco pa Francisco ten un krimi pa el ka dexadu konkore 2026. N ta para riba di kel asuntu li. Ka ten un lei ki ta ben kriadu. Gentis, kel-li sa ta ben da un géra na Kabu Verdi. Ulisses sa ta pripara un géra. Guvernu di MPLA sa ta pripara géra na Kabu Verdi. Es es kre ilimina Francisco sima kantu Francisco staba na kandidatura di PAICV pa prizidensia ki es leba Francisco pa Tribunal Konstitusional pa Francisco ser impugnadu. É li ki sta géra dentu di Kabu Verdi. Gentis, ami N papia ku nhos. U ki N sta papia ku nhos li é gravizísimu. É gravizísimu pamodi kel-la ki é planu di Sissoco. Sissoco faze planu i e konklui se planu, má sô ki na ileison E perde simé ku kandidatu indipendenti. Agora, la na Kabu Verdi, nu kre odja si mpd ten ma puder di ki Tribunal Konstitusional, si mpd ten ma puder di ki Supremu Tribunal di Justisa, si mpd ten ma puder di ki tudu ki Konstituison. Kel-li ki nu kre analiza pa nu odja si Ulisses ki ta manda na Konstituison di Kabu Verdi. Si Ulisses sta sima di Konstituison di Kabu Verdi, si Guvernu di mpd sta sima di Konstituison di Kabu Verdi, ka ten ninhun impugnason di Francisco pa ka konkori 2026. É so kela. Djentis, nhos odja, nhos odja un koza. Anos nu sa ta fala pa ka ten impugnason di Francisco. Anos nu ka sa ta fla pa kori ku Ulisses. Nu kre Ulisses na ileison. Mpd ka kre Francisco na ileison. Pamodi? Gentis, nu uza kabesa. Kabesa na jelu. Nu kontrola. Mpd nhos kontrola. Nhos kontrola pamodi es li nhos ten ki kontrola. Francisco ta difende prizensa di Ulisses Correia Silva na ileison 2026. Agora, Ulisses Correia Silva ka kre Francisco na 2026. Governo di mpd ka kre pa Francisco konkore 2026. Agora, un governo ka pode disidi ki kandidatu ki é ka di se partidu pa ba konkore. É ka governo ki ta faze presidenti di PAICV Francisco Carvalho. E PAICV ten ki finka pé pamodi Ulisses tenta-l dentu di PAICV kantu Francisco lebadu pa Tribunal Konstitusional. Francisco dja pasa es spriensia li ki es staba tudu ta impugnaba Francisco. Agora, kel-li goi Kabu Verdi interu, tudu povu di Kabu Verdi, tudu apoianti di Francisco Carvalho. Dja goi nu ta pasa riba di PAICV. Tudu apoianti di Francisco Carvalho, kabuverdianu interu spadjadu na mundu. Kel-li é pior di ki asalta a Kanbra Munisipal. Kuzê ki guvernu di mpd sa ta plania é pa ilimina Francisco Carvalho di ileison 2026. Kel-li nen analista pulítiku ka konprende-l. Pamodi? Nhos sabe pamodi? Pamodi ami é un analista spiritualista. Ami N ta odja futuru na prezenti. I ami dja N odja Francisco já já sa ben atakadu pa podu na tribunal ti ki es inkrimina-l, pamodi si bu ten krimi bu ka ta pode konkore pa primeru ministru. Nhos sabe kel-li? Si, si Francisco inkriminadu na tribunal, Francisco ka pode konkore pa primeiro-ministro. E Ulisses Correia Silva e governo di mpd e kes fanático di mpd, aes dja sabe ki dja es perde, nton único manera ke ten é ilimina Francisco. Agora xa N da un otu passo. Ten dos manera di bu ilimina Francisco. Ó Francisco na tribunal e ta ser inkriminadu, e ta suspendedu se kandidatura ou Francisco ta ser matadu. Kel-la é kel pontu stremu, kel-la é kel últimu planu Z. Kel-la é planu Z. Francisco ka pode sta na ileison sin ki guvernu di mpd, kabesas di mpd sa ta pensa. Francisco ka pode sta na ileison 2026. Purki dja es tene rezultadu ki Francisco sta ganha maioria kualifikadu. Si Francisco ka ganha maioria kualifikadu, el ta ganha absoluta, ki kela ka sta en konta. Sa ta kontadu é ku kualifikada, 75 pur sentu di votu, ô 80, 82 ô 85 pur sentu. I dispos go, kuzê ki sta kontise? In about 10 miles, take exit. Pulis da tiru na mpd. Es go, kuzê ki es faze? Es inplimenta puder di Sissoco na Kabu Verdi. Pulis inplimenta ideolojia di Sissoco na Kabu Verdi. Es rabenta kanbra, es mostra ki es pode, eu posso, eu faço o que quero. Vamos tomar custo que custar. Ulisses go dja ben go na se ason Governo di mpd di custo ki custar. Gentis, si porton dja rabentadu, janela di kuartu banhu Francisco dja rabentadu, dja entradu dentu di kama, dja fazedu tudu kel filmi la ku polisia ku procurador da republica, significa kel ki sa ta ben dispos é mas bedju di ki keli, pamodi governo di mpd sta ben mata kabesa pa ilimina Francisco. Francisco ka pode ba 2026. Kel-li ki é planu di governu di Ulisses Correia Silva. Tudu kes diputadu di mpd, tudu, Eurico Monteiro ten ki ba tribunal pur kauza di venda, pamodi ten ki ba responde. El éra enbaixador, es bende propriedadi di enbaixada la Purtugal, di enbaixada di Kabu Verdi. Ka sabedu ken ki kunpra, ka sabedu valor é kantu, ken ki faze nogósiu, mo ki é intermediáriu. Kel koiza fika si. Nton, tudu kes ministru, Paulo Rocha ten ki bai tanbe pa tribunal. Pamodi di morti di Zezito dentu d'oru. Para alen di skuta ki Antoni Manuel Alves, ki era komandanti, es suspende-l pamodi Manuel Alves fla ki se tilifoni sa serba skutadu. Nton, nu tene krimi dentu di Kabu Verdi ki ta da dor di kabesa. Djentis, i kuze ki Ulisses sa ta faze? Medu di Ulisses é pamodi aes imajina algen. ki nhos ten prubléma ataka-u. Abo go bu ganha puder, kuzê ku ta faze-l? Algen ki ten puder, imajina un algen ki ten puder bai la bu kaza, pega bu fidju, viola, da-u na rostu, pega bu mudjer, viola. Imajina go, un dia go e ta bira manku o e ta o ta kontese un kuza kel e ta perde tudu se inerjia ke ten, e ta fika un un algen koitadu. Ora ki bu odjal kuze ku ta fazel? Si bu tinha medu del, ora ki bu odjal kuze ku ta fazel? Nhos risponde-m. Dja nhos risponde li. Kuze ki nho ta modi? Si algen violau bu fidju, violau bu mudjer, ka sotau, prendeu, kaba bu ben oel go mariadu na rua, kuze kuze ki ta pasau pa kabesa? Si kre bu ka tene juiz, mo sta bu ta bu ta diskonta. Nton, kuze ki sta ben konti? So ki Francisco ka sta ben diskonta, Francisco sta ta ben implementa lei, lei kontra korupson, investigason di governu di 2016 a 2026, 10 anu di mandatu di koruptu, di ladron, di bandidus. Di na undi ki Kabu Verdi nunka txiga, na undi ki Kabu Verdi txiga atualmenti, nunka nu ka ten un, nu ten so un rota internasional, nu ten un voo pa Lisboa. Nu ka tene Munich, nu ka tene Bern, nu ka tene Zurich, nu ka tene Londres, nu ka tene Milano, nu ka tene Barcelona, nu ka tene Madrid, nu ka tene Marselha, nu ka tene Paris, nu ka tene Rotterdam, nu ka tene. Gentis, é, é gravi. Nton, Kabu Verdi, nu ka tene Merka, nu ka tene Fortaleza. Gentis, é li. Duranti 10 anu. I Ulisses Correia Silva, ses priokupason é ka poi voo más nau. Dja dadu voo a tops, dja dadu lisensa, sertifikadu é tops. É tops é voo transatlântiku. Pa mi N trabadja na TSV, nu tinha el. Ku José Maria Neves nu tinha voo, ki é Charlo Bravo Papa, ki éra imigranti, ta fazeba 3 voo semanal pa Mérka. Agora, guvernu di mpd Djentis dja kumesa labanta aza, ma so ki sondajen ben ki Francisco sa ta ganha doblu riba di Ulisses Correia Silva. Agora, nhos atxa ki Ulisses, ora ki poi vou pa Merka, ami N kre pa Ulisses poi vou pa Merka, pa ora ki Francisco entra, dja ta atxa tudu kuza resolvidu. Pamodi pa poi vou pa Merka, xa N splika nhos di aviason. Pa ten vou pa Merka, Kabu Verdi ka pode voa ku 737 di Kabu Verdi pa Merka. Kel 737 ki nu tene ta voa pa Europa, e ka pode voa pa Merka, purki kel aparelhu ka ten putensia, ten ki ba metedu putensia. I dispos, pa numeru di pasajeiru i karga, e ka ta rekunpensa un vou di 7 ora riba di mar. I dispos, un 737 dja e ka ta ba Lisboa, pamodi se pa el ben un Merka, pa es mete-l putensia pa el ben Merka, e ta ben ku pasajeru, e ka ta ben xeiu, karga e poku i TACV ta pirdi so pirdi. Ok? N sa dexa kili klaru. Nton, Ulisses ka ten más soluson. Ulisses ka ten más soluson. Soluson di Ulisses Correia Silva é Francisco inkriminadu na tribunal pa ka konkore ô Francisco matadu. Ka ten komu pa Ulisses guenta es 2026 pamodi problema é ka 2026 é 2027, 2028, 2029 pamodi é la ki prusesu ta ben kore la ki é problema abo problema é ka 2026 é perde 2026 bu ka ta pode faze nada é pa ba país é pa ba reorganiza pamodi Tudu instituison di Kabu Verdi sta na krizi. Tudu instituison, idukason sta na krizi. Ten skola, skola Kapilinha, ki é di, ki é la di Txadinha, foi na fazenda, fazenda Txadinha. Skola, kuartu banhu, tetu ta kai. Ki fari go kes skola go la Porto Mosquito, la otu lugar é modi, la Mai, la fora di Mai, nhos imajina. Kel di dentu kapital, skola sta tudu katiotadu, tudu rebentadu, ki ami N ba skola la, a dja dja ten 20, kuazi 30, 30 anu, 30 i tal anu ki N ba kel skola la, ki N ta lenbra di kel skola la. Kel skola fika sima sta ago, sô ki fika pior pamodi paredi ta straga, erozon. Nton kuzê ki ta kontise gentis? Kuzê ki ta kontise? Muitu inpurtanti, kuzê ki sta ta ben kontise? I úniku razon di Ulisses Correia sta kóntra Francisco é ka pamodi ta perde, nau. É konsekuénsia di perde. Purki Francisco, sima govérnu di mpd li leba-l tribunal, sima ki es salabanka-l, Francisco ba resebe un prusésu na Prokurador-Jeral di Repúblika, ki é José Landim. Francisco atxa seti prusésu xintadu ta spera-l. É un prusésu e bai atxa seti. Francisco, Francisco ka se mo ki ta faze, modi ki un algen ta ba un tribunal. In Pamodi 2 miles, take exit 6. MPD dja dura ta plania poi Francisco na, na kadia o pa inkrimina Francisco. Si Francisco foda suspendeda. Di ileison prizidensial di paicv, Francisco ka ta konkoreba pa primeiro-ministru 2026. Nen komu indipendenti es ka ta dexaba el, pamodi Tribunal Konstitusional fla ki el ta konsideradu un krimi y logu el ta serba suspendedu. Y ligo ki porka, a vaca torce o rabo. Tribunal Konstitusional, derivadu a lives, Francisco ka ten dinheru di paga voz di povu. PAICV ka ten dinheru di paga voz di povu. Nton é janeru, nton es tudu na parlamentu ta papia. Ma gentis, alisersi di vitória di PAICV sta li, di Francisco ki ganha, sta li na digitalizason. É na live, é na post. Kenha ki é más influensiador? na redi sosial é kenha? Nhos risponde-m. Kenha ki Ulisses leba pa tribunal? Nhos risponde-m. Ami Ulisses leba-m tribunal pamodi Francisco. Ami N foi metedu na prugrama di Ulisses pa ilimina-m pa kon ki Francisco perde Use ileison. the right lane to take exit 63 onto Route 32 toward Palmer. Agora só um problema li si li. É ka só Ulisses nau. É ka só Ulisses nau. Militantis di mpd, fanatis di mpd faze vídeo pamó N viola nha mai, N viola kriansa. Es, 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 es pon tudu koiza, mas ami es ka sabe Take the ki exit. ami é Deus ki tene-m na es mison. Es mison ki N sta na el li é un mison sagradu, é un At the next Moisés. light, turn right. Ami N sta ta traze mensajen sinplismenti. Ami N ka sa konkore pa ninhun puzison. Francisco ka tene dinheru de paga-m, N ka kobra Francisco, N ka kobra PAICB, es ka ten dinheru di es paga-m. Ami N sta nes luta li ta sufri pozada, kadia, tribunal, koba-m na nha mai, insulta-m, N tene algen fla e ta mata-m. Ka un, ka dos, ka tres. N resebe un mensaji onti, Mos fla so N txiga Kabu Verdi e mata-m. Gosi dja e ka guvernu. Guvernu di Ulisses Correia Silva dja At kria the un light, situason mo use the right lane to turn onto Thorndike Street toward Market pamodi Street. kes apoianti di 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 Ulisses Correia, kes apoianti di Ulisses Correia Silva, so es atxa-m es da-m pankada. Na undi ki N sta, si es atxa-m ker dizer, na undi ki es atxa chance, pamodi Turn right, ami then N ka sa turn ta right. odja omi ta ben infrenta-m asi atoa nau. Pamodi dja gente, un kuza go, ami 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 N pasa txeu kuza na nha vida nha gente. Nhos sa ta odja, ami N ka sa ta odja kes kobardu la ta ben un pa ben Turn kansa-m right kabesa. onto Ma Lawrence nu skese Street. di kel-la, pa N ka ben entra na kel pontu la, na kel pontu la N ka kre txiga. Nhos para nhos pensa di At the next tudu. stop sign, turn left. Vitória di Francisco é nhos tudo ki sta na Facebook é ka Alex ami é más influenciador ma é nhos ki tenen más influenciador pamodi nos é um quartel ami Yuka Bela Veiga e e Manuel Alves e Cecílio e Manuel Rosa e At the stop e sign, turn Cantona left onto Shearer e Zé Street. Cantona tudo nos Tudu algen i onda marela é tudu nos. Mas na es luta li, é ses atenson é é voz di povu. Pamodi voz di povu é mas diterminadu, pamodi mi ta faze live tudu dia. I kaba mi, Eli, N ten grandi rilasionamentu ku tudu nos ki sa ta apoia Francisco. É li ki Ulisses Correia Silva i kes militantis di mpd, kes fanátiku di In mpd, three-quarters of a mile, ka sa persebe un koisa, abo nos tudu ki sta ku Francisco, anos é konektadu, anos é konektadu spiritualmenti. Anos nu ka pagadu nau. Por enkuantu ki mpd sa ta paga Algen pa ben insulta, ben intimida algen, ben papia monti di zé. Abo ta panha un algen ki ka sabe nen skrebe, ki ka sabe nen papia, ki ka ten ninhun akademikamenti fraku, ka ta lé, ka ta investiga, ka ta prokura, ta sta so na meiu di malkriason, ki ta koba, ta briga ku algen. Abo kila ku sa ta ben poi pa ben fla-m pa ma N viola nha mai? Algen ki ta toma moku ki ta sta dodu. Nha jenti, dizimola. Gentis, gentis, dizimola. Bedja, relaxa. Agora el ta panha bedjas pa el ben poi pa ben ataka-m. Moku ta ben koba-m na nha mai. Nha jenti, kel-li é dimás. Kel-li bai dimás. Bu pode koba Francisco. Ka sin? Bu pode koba Francisco, bu koba diputadu, bu koba bu koba Carla Lima, bu kola koba Janira. Agora, abo Alex ka sa ta ba xinta la, Yuka ka sa xinta la, Zé Cantona ka sa xinta la, e só é kenha mas ke di nos Bela Veiga, koitadu del, el ta sta na forklift ki el ta trabadja pa el ta karega ses karga. Abo, nos, anos nu sta konekta, konektadu na spiritu di povu di Kabu Verdi. Ala Imhotep dja faze un grandi live, ala kel otu mos di fogu, Carlos Mendes, oma ki txoma, dja el faze tanbe. Gosi li, abo kuze ki Ulisses faze? Governo di mpd aes es sa ta ben mata kabesa gosi pamodi Ulisses Correia Silva na kel di ontem pa oji dja el perdi mas di ka sabi sentenas ou milhares di algen ki staba na duvida ki gosi tudu dja ben pa Francisco. Abo mpd si staba na ku antes si staba 80 por sentu na sondajen pa Francisco Gosi li N ta fla nhos, si ka txiga 90 At the next stop sign, turn right. Tudu, oji un mudjer bedja, mudjer bedja ker dizer di idadi, nunka nu papia, el ta txoma ma nunka nu papia, pamodi el ka ta konsigi panha-m, pamodi mi é okupadu. I el konsigi panha-m oji, el fla te ki enfin, el fla Alex, ka bu para, ala kel bandidu dentu di Merka li, N ta dizeja-l morti. N fla mudjer, nau, ka bu dizeja-l morti, imajina, mudjer grandi. Dja dizispera ku guvernu. Mudjer ki nen skrebe ka sabe, nen le ka sabe. Algen koitadu dja fronta ku Ulisses Correia Silva, nha jenti. Dja fronta ku es guvernu li. Kel-li go ki disgrasia propi. Gentis, gentis. At the stop sign. At the É next ka stop sign, normal. turn left. Gentis, é ka normal. Nhos obi. É ka normal. É ka normal pa un mudjer di 80 anu ki nunka odja Ulisses Correia Silva, ael e ten ma raiva di Ulisses di ki joven. Gentis, é ka normal. Pamodi el sa ta xinti-l, pamodi el ta odja, é nos avó, é nha avó pa konta. El pode ser avó di Ulisses tanbe. El dja-l odja-l, dja-l xinti-l na ses netu, na ses fidjus. Nton, Kabu Verdi, di manera mo ki sta, ka pode sta. El nen At the ka sa stop ta fla sign, turn di left. ladron ku ka ladron ku disladron ku di kel otu, nau. Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos li si mi? Razon di tudu kel dodisi di mpd é pa ilimina Francisco pa ka kandidata. Ten dos meiu, un é Francisco ku vida na At the stop kadia sign, turn right ou onto ku krimi na tribunal aprovadu pamodi kumeti krimi ki el ta ser suspendedu pamodi si bu ten krimi bu ka podi konkore. Kel otu é baxu txon. Kel dos kuza li ki ten. Kel dos kaminhu li ki ten di es ilimina Francisco. Agora, primeru es In sa ta about ben one mile, briga keep left onto Bourne Street. pa es kria krimi na Francisco. Agora, é li ki tudu nhos nhos ten ki ben intende. Pamodi, si matadu, ta strilha i ka ta da pa bu ben Francisco ta bai. Ma mi kela N ka kre. Francisco ten ki ten guarda-kosta, ma N ta papia kela na fin. Nton, gosi li é pa nu kumesa pripara menti pa nu sabe, pamodi dja N dinúnsia ki es kre inpugna Francisco di ka konkorda Railroad crossing ahead. pa primeru-ministru di Kabu Verdi. Es kre inkrimina Francisco pa na 2026 pa Francisco ka konkore. É keli ki Ulisses i governo di MPD kre. Agora, si nu dexa kela go kontisi, é pamodi é nos ki kre. Pamodi li tudu povu. Ta ben djunta pamodi kela governu di mpd ka inporta poi tropa na rua ku polisia gera tiru ta bai ta ben nhos akredita dja fazedu manifestason nhos odja fazedu manifestason di sobri trabadju pamodi ka ten trabadju jovens ki faze nhos odja kuze ki kontise nhos ka ta akredita ki governu di mpd frenti di asenbleia Djentis afastadu di asenbleia, bon, ningen ka bai ku ma, ku pedra, ku pistola, ku faka, ku, ku mareta, mos bai kel ku pou, ningen ka bai ku nada di kela. Ningen ka leba ninhun material di gera. Algen bai un, un, un marxa pasifika ta pidi direita a trabadju. Ulisses Correia Silva ku diputadus di MPD na parlamentu, dentu di asenbleia, a es na asenbleia ta odja, Es poi polícia ku AKM. Nha jenti, nha jenti, Cabo Verde, polícia ka meste faze trabadju ku AKM. Nhos responde li. Abo, AKM é di guerra na mato, nha jenti. Abo, AKM é guerra entre um país ku kel outro país. Abo AKM dentu di sidadi ku povu dizarmadu na modi. Nton, guvernu di MPD es ka sta inporta pamodi es es sa ta difendi kuze ki es sa ta faze es es sa ta difendi di tribunal di ses krimi. Agora pa es difendi di ses krimi nhos para nhos ta odja. N ta pidi pa ninhun kabuverdianu ka ben mata ningen. I'm just say this in English because it's very important. I never support people, Cape Verdean people or my country, the people kill each other. I'm against to the violence. Gents, ami é kontra violência. Ami é kontra assassinato. I don't wanna see murder. I don't wanna see that. Nu ka ten, we don't have this risk. We don't have it. We don't have it. We are peace country. Beautiful country. We cannot let MPD do that. Nu ka pode dexa governo di Cabo Verde pô-nu ben briga ku militar ku tropa. Kel-la e ka pode pô-nu nel. E tanbe N ta manda un notísia pa pulísias nasionais. Pulísias nasionais, N ten serteza y N ta kunfia na nhos. Povu ka sta ba da nhos ku pédra, povu ka sta ba da nhos ku faka, povu ka sta da nhos ku pau, pamodi nhos é di povu. Anhos é família di povu. Anhos é ka militar di otu país ki ben invadi-nu, nau. Anhos é di la. É algen di Txadinha, é algen di Txada, é algen di Vila Nova, é algen di dentu di Praia, é algen di Mai di Fogu ki sta na pulísia. Anos tudu é un família. Ka nu dexa strutura di Sissoku, Ulis Sissoku, na Kabu Verdi, pa mi N odja kel koisa li ta dizenha, Ó Francisco ta ser matadu. Si antis di kela nu ta ben djobe pa Francisco, xa-m dexa kanta pa Francisco kela na fin. Nton, kuzê ki sa ben kontise? Ka pode ten géra entri anarkia dentru di Kabu Verdi. Nu ka pode dexa kela kontise. Francisco ten ki konkore pa ileison legislativu. Gentis, pamodi ki MPD ka kre pa Francisco konkore pa ileison? Entende? Kel é un krimi. Francisco é un sidadon kabuverdianu. Francisco é prizidenti di un partidu. E ten tudu lijitimidadi. É prizidenti di kanbra. Francisco ten tudu kondisons di konkore pa primeru-ministru. Ka ten komu ningen na mundu Tra Francisco es ilegitimidadi li, a non ser si kontise algun asidenti o algun kuza. Purki si Francisco é kriminozu, e ka pode ser prizidenti di Kanbra. Xa N torna papia kel li sin. Si Francisco é kriminozu, e ka pode ser prizidenti di Kanbra. E ka pode konkore pa ninhun kargu, purki prizidenti di Kanbra é, é di Stadu di Kabu Verdi. É puder disentralizadu, ma el ta faze parti di Stadu di Kabu Verdi. El ta administra kapital. Prizidenti di kapital ka pode ser kriminozu. Se sta la komu prizidenti di kapital, é ka ileison 2026 ki sa ta ben muda Francisco pamodi el ta bira kriminozu. Nha jenti, el da 4 anu di mandatu i el torna ganha ku 11 mil votu. Si el ganha ku 11 mil votu, riba di MPD pamodi povu dja da-l kredibilidadi, povu dja kridita, povu dja odja se trabadju, povu, tudu algen, ti algen di otu ilha dja odja, imigranti na stranjeru ki ka konxe Francisco, tudu algen dja odja. É só MPD nton ki ten ki ta muda pamodi Francisco ka pode konkore. Kel-li ki é prubléma. N krê ben odja tudu, nhos odja, N krê ben odja tudu kes intelektuais na Kabu Verdi, kel-li é ka Amadeu. Nhos obi, prusésu di Amadeu é diferenti. Francisco é pa governa país. E Francisco pode ben kria lei tra di Amadeu. Amadeu pode sai di kadia. Agora, Francisco, si ka kandidata pa pa primeiro-ministro, gentis, é morti ki sta ba ten na Cabo Verde. É kela ki MPD sa ta plania. Es ka tene konta. Es ka sa preokupa, no. MPD ka sta preokupa ku vida di koitadu. Para alén di AstraZeneca ki sa ta mata algen. Oji móre un profesor novu, nha amigu, nu studa djuntu na skóla. Sta nha karateka. Profesor novu, di ataki móre. Agora, nu para li. Gente, si Francisco ka konkore pa primeiro-ministro, pamodi Ulisses Correia Silva e governo di MPD ka kre, kel é pior di ki Guiné-Bissau. Pamodi na Guiné-Bissau es ten tradison. di kel abuzus di pulítiku. Na Kabu Verdi, di 2000, el, Ulisses, Ulisses é pulítiku más prigozu ki, ki izisti na stória di Kabu Verdi. Ulisses é pulítiku más prigozu ki izisti na stória di Kabu Verdi. Mas, si Ulisses ka toma kudadu, el ta para na kadia y povu di Kabu Verdi ta ben vinga del. Pamodi sistema modi sa ta faze, el é ka kre pa ten ileison na Kabu Verdi. El é ka kre un ileison klaru, transparenti. Dja genti, pamodi ka ta kore tras di prizidenti di UCID? Pamodi ka ta kore tras di prizidenti di Kanbra di Son Visenti, prizidenti di Kanbra di Sal, ku tudu bandidu, prizidenti di, abo Kanbra Munisipal di Son Visenti, krimi di Kanbra Munisipal di Son Visenti, nha genti, nhos obi li, é pa ba poi barku pa karega kel tudu dukumentu di krimi. Augusto dja ten kuazi 30 anu ô se ka ten 30 anu la. Gentis, Augusto faze oranu anu pasadu un karnaval, un, não, un Baía das Gatas di oranu pasadu ki Beto Zagalo ben ki kusta un milhon di dóla, sen, senti i tal mil kontu, un milhon i tal di dóla. Au, i Gust ka apresenta orsamentu, e ka, e, e ka fla kantu ki foi gustu, pamodi e ka kre. Es anu e foi sa ta faze, kuzê ki e sa ta faze pa distrai algen? N kre pa nos tudu intende, gente. E, e faze un kumunikadu, kel é pa trai, kel é pa teasing you. They are trying to teasing us and to put to, to make us to see in another way. We need to be focused. Ah, we need to be focused. We need to have a focus, vision. We, we know where we are going. We need to be focused. Don't distract yourself. Ok guys? I'm gonna tell you this is very important. Ok, kel é, kel é muito importante. Nu ka pode distrai, nu ten ki foka. Gust dja fla ki sa ta ben faze festa di passagem di ano 5 dia na São Vicente. Gust, faze-l janeiro inteiro. Ta fika bom. São Vicente é um ilha di kultura di festa. Nu ta pidi pa ninguém ka ben perde tempo ku São Vicente. Pa ningen. Ami N ka sta ben perde tenpu ku Son Visenti. Ami nha tenpu é Francisco. Óras ki Francisco ganha, gó nu ta ben rezolve ku tudu prubléma. Pamodi Gustu ten ki ba tribunal. Gustu ten ki lebadu tribunal. É ku Francisco Carvalho. Abo, mó ki es ta bende. Imajina, imajina. Ami N ka sen papia di Gustu. Xa N dexa Gustu pa ladu, pamodi Gustu é, el é txitxarinhu, ma é tubaron ao mesmu tenpu. Nu, nu fala ki modi ki governu di MPD ta entra, ta atxa un sedi di Polísia Judisiária na São Vicente, es ta bende-l pegadu ku otel ki fladu Olavo ten, ki fladu Olavo ten, é sósiu di kel otel. Nha genti, kel di Uril, Uril. Nha genti, ah, ele, gentes, nhos odja li, nhos odja li. Ah, gentes, ele, ka nu ben briga. Ka nu distrai ku fanátikus di Ulisses Correia Silva. Ka nu distrai ku algen tudu pagu. Tudu kes algen ki sta tudu pagu, djenti, é di dizimola ki N ta pidi nhos un koiza, favor, nhos dexa-s koba-m, insulta-m, faze tudu kel ki es kre. Ka nhos responde-s, purke aes, aes é un mané karadju. Kel pexinhu ki ta sta na, na pedra, ki ta kume asves asnera. Aes, aes nen asnera Ulisses ka ta da-s pa kume. Nton, é pa nu dexa-s es ki es dexa, dexa-s da kabesa na pedra, dexa-s diskontrola. Dexa-s da ataki, pamodi ti AVC ta da. Dexa-s da ses, dexa-s es ki es doda, ka nu endoda kes nau. Anos nos foku, sima N sa fla nhos, é Francisco Carvalho pa 2026. Anos nu kre so pa Francisco Carvalho konkore, anos nu ka meste sabe di Ulisses. Gentis, Ulisses é pa nu sabeba del kantu e ganhaba pa el fazeba obra. Anos nu ka sen perde tenpu ku Ulisses. Ulisses é primeiro ministro, Ulisses Correia Silva. Boa, sta bom, konkore pa 2026. Bu faze grandi trabadju. Konkore. Gosi nu ta pintxa Ulisses pa konkore el ku Francisco. Nu kre odja Ulisses ku Francisco ta disputa. Nu kre odja. Eh. Francisco ka sa leba pistola, ka sa leba bomba. Francisco ka sa ba fazeu nada, ka sa dau soku. Francisco nada, é pa konkore, é pa vota. É ka nada di otu mundu, Ulisses. Nu kre odja kel grandi ileison Francisco Carvalho ku Ulisses Correia Silva 2026. Pamodi go kel gen di MPD go ka kre? Gente, pamodi kel gen di MPD ka kre? Gente, kel li go, gente, kel li go é afronta propi. Gente, nhos responde-m go. Kel li go é afronta. Agora go. Abo, gente, a nos é favor a Francisco, a nos é favor, a nos é favor a Francisco, Ulisses e outro candidato para concorrer. A nós nunca tem problema com o candidato, a nós não quer. Para tudo bem, para ter 20 ou 5 ou 10, para modo de democracia. Agora, para modo que Ulisses Correia Silva, governo do MPD, que que é Francisco? E, gente, para modo. Gente, eles respondem ali. Que ali que é questão. Sissoko ka kria Simões Pereira y e konsigi elimina-l. El e subi sima di konstituison, e e muda koiza na parlamentu, e e kore kel komu prizidenti di di asenbleia, e e elimina PAIGC, e elimina Pereira pa ka konkore. Kel li na Guiné-Bissau. Ma na Kabu Verdi, Ulisses. Si Ulisses bai ti faze keli, N ta odja si Ulisses go ki é Deus propi. Ulisses, N ta odja si bo, si nhos go é Deus. Si MPD é Deus. Gentis, Francisco ka pode. Francisco se problema é ka, é ka MPD. É ki se problema é ka ningen. Francisco ka ten problema. Francisco é kabesa na jelu. Francisco kre pa tudu nos nu ba konkore. Si Alex kre ba konkore, ki N ten lejitimidadi N ta konkore. Mi N ka ten krimi. Tudu algen ki kre ba konkore, ba konkore. Pamodi go ki so Francisco go ki ka pode konkore. Djende, ku, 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 nhos imajina, nhos imajina. Ei, na, uh, Maxime, né? Live de voz de povo, sim, mano. Vou ser bom povo. Ministro da MPD, só, só, só de ataque. Gente, a mim se pede. Tudo alguém que está na voz de povo, mi que é líder, nós tem que respeitar. Nós que está seguindo voz de povo, que sou Francisco, lê que Francisco, lê Alex, que só põe ordem na casa. Nós tem que respeitar. Que nós briga que esse. Dexa ses coisas. Ele, mi sa pidi nhos dizimola pa mi ka sa da orden. Mi sa pidi tudu algen ki ta sta na nha live. Dexa-s koba-m, dexa-s koba-u. Dexa-s es kes. Es ta karega ses koba, e ka sta bai kel. Pamodi 2026 é Francisco Carvalho primeiro-ministro. Agora xa-m dexa última mensagem. Última mensagem ki N sa ta dexa é ki Francisco ten ki ten Security, Francisco nes momentu li e ten ki PAICV ten ki exige di Francisco, exige poi Francisco a forsa, a forsa suguransa, 2 suguransa na Francisco armadu ou 3 ou 4. Pamodi nes mumentu li é mumentu krusial. Si mpd ka konsigi na tribunal es ka ta ben konsigi mata Francisco. Pamodi nu ten ki tene kontroladu. Francisco gosi li ka podi sa ta sai atoa. Francisco ka podi sa ta anda pe na txon. Francisco ka podi sa ta toma taxi. Francisco ka podi sa na kuza. Pamodi Francisco, akredita, bu vida é un só. Bu sabi, bu tene responsabilidadi di un nason. Imajina si Moisés. Ba dexaba algen mataba el? Si el ba andaba na lugar ki es ta podia mataba el? Imajina si Muizés ba andaba na lugar ki es ta mataba el, povu di Israel ti inda staba na skravidon na Ijitu. Imajina! Nton, nes momentu li, odja, Kabral matadu, é mo ki Kabu Verdi fika. Odja Guiné ku Kabu Verdi mo ki fika. Gosi go, Sissoco ku Ulisses dja djunta kabesa. Francisco Carvalho, abo gosi li, bo ki é Cabral. Djentis, Francisco gosi é nos Cabral, ma nu, Cabral ka tinha guarda-costa, es matal. Renato Cardoso ka tinha guarda-costa, es matal. Beto ka tinha guarda-costa, es matal. Ago, bo ki é, bo go ki, Francisco sta sima di tudu pulítiku ki dja izisti na stória na Kabu Verdi. Pamodi Kabral é na Giné ki es mata-l. Francisco, es ka sta ba mata-u na Giné, nau. Pa bo ka ta ba Giné, bo i ka dodu ba Giné gósi li. Bu sabe? Abo ka pode ba txeu lugar, nau, Francisco. Abo gósi li é pa ten un 5 ô 4 guarda-kósta. Kada un ta faze se trabadju na se óra, 24 óra. Bo ta durmi ku guarda-kósta na pórta, na undi ki bu sta. Purki es govérnu li é piór. Francisco, kel-li mi ki sa ta fla-u, kel govérnu li ki N sa fla-u, óra ki un govérnu sta na puder, óra ki un partidu sta na puder ki é govérnu, ki es sa ta pratika montis atus di korupson, el é piór di ki trafikanti di droga. Nhos sabe kual é prubléma di trafikanti di droga? Trafikanti di droga é kokaína, é pedra, é bende kokaína. Kel-la ki é trafikanti di droga. Basta bu ka mexe-l na se kokaína, tudu kuza sta ok. Trafikanti ka ta briga ku bo. Trafikanti ka sa ta ba ataka ningen. Trafikanti ka ta konkoredu ku el. Bu ta ba se zona, bu ta ba bende, es ta da-u un avizu. Bu ka pode ben bende li pamodi li nha tiritóriu. Si bu ben bende li na kel tiritóriu li, nu ta ilimina-u. El ta manda-u nota, nhos ta xinta, nhos ta konbersa lindamenti. Dos trafikanti ka pode briga ku konpanheru, pamodi es ta mata konpanheru. Ok, Francisco go, Francisco é sa ben ser primeiro ministro di un stadu soberanu di direitu dimokrátiku autónomu rekonhesidu na Nasões Unidu. Francisco, dinheru ki ta ben pega na mon pa bu jeri Kabu Verdi é más di ki tudu trafikanti. Ti trafikanti ta fika bu baxu, pamodi bo ki é primeiro ministro e Kabu Verdi ministro, primeiro ministro ten más puder di ki presidenti. Zé Maria Nefe ka ten ninhun ninhun puder, ka? El é un boneku ki sta la. Sin ki el ta pensa, ka? Ma mi N ka ta kridita. Zé Maria Neves é ka boneku. El goi ta pensa ki el é un boneku ki sta la. Ok, nton kuzê ki ta kontise, Francisco Carvalho? Abo, si trafikanti ta podu guarda-kosta, si kes ministru koruptu la ta podu guarda-kosta, abo tudu, ti, abo ti, ti Jorge Neto ba Kabu Verdi poi guarda-kosta. Artista da Cabo Verde poi guarda costa. Agora bo ku um governo que arrebentou a Câmara Municipal, ku o Procurador da República, ku, ku, ku tudo problema, Cabo Fran, ei, Francisco, se bu ka podu segurança, quem é que ta ba atingiu É algen profisional na tinji. Es ka sa ta poi nkarkera algen nau. I ka ta fadja. É ka oras ka kes da tiru na mon pa leviandadi nau. Es ka sa panha un algen ki ta droga pa es ba poi da tiru nau. É algen profisional kel un un xeki mati. Bu ka ten kau bai. Pur isu ki N ta pidi tudu militantis di paicv i partidu di paicv i tudu kabuverdianu i propi prizidenti prizidenti da repúblika José Maria Neves devia fazeba es apelu li, Francisco ten ki ten guarda-kosta pamodi pulítiku más famadu ki izisti na stória di Kabu Verdi, pulítiku más karismátiku, pulítiku más amorozu, é pulítiku ki ta riprizenta povu. Ka ten un pulítiku ki ta riprizenta povu ki ka matadu. Martin Luther King matadu pa mata bai. Kadafi matadu pa mata bai. N ta mostrau. Nelson Mandela ten 27 anu na kadia. El ten un anu di mandatu, pouku tenpu el mori. Pa, pa mata bai. Che Guevara matadu. N ta da un monti. Ha? Amilcar Cabral matadu. Malcolm X matadu. Tudu algen ki ta difende interesi di povu, Francisco, el ta ser matadu pa propi pulítikus ki é koruptu ki ka ta kre. Nton Francisco prisiza nes mumentu li di un di suguransa. N ka sabe kantu, pamodi kel es ki ta ba studa. Pamodi Francisco ka pode, nha irmon fla riba praia, el ta anda, el ta nkontra ku Francisco, ta da Francisco monzada, ta anda djuntu ku djentis di kanbra. Nhos sa ta imajina un koza? Un algen la na galeria ku un spingarda ben, ben, obi li Francisco. Ku un olofox ben kuzadu, e ta kume-u tiru rápidu. Sima Charlie ki matadu li na Merka. Abo, abo é un mininu di oru, di diamanti, di, di, abo é un benson. Abo ka tene noson. Abo, a, a, abo é moda, você, abo é karu sen roda ta anda. Ka ten un karu sen roda ki ta anda. Karu. Ki ta karu. N ka sa fla ka ta fla karu. Abo é roda. Ka ten karu sen mutor, bu ta pô-l el ta nbala. Ma sen roda goi ka ta da nun pas. Abo é roda di kel karu, abo é mutor ao mesmu tenpu. Nton, abo ki povu tene speransa nel. Nton, pur isu ki N ta pidi pa tudu algen konpartilha es live li. Francisco Carvalho ka di. Eli, tudu algen ki sta li, gosi di pa nu faze post pa nu ijiji Francisco Carvalho ku security, suguransa pamodi si es ka inkriminal es ta ba matal. Sertu? N sa fla nhos klaru. Pamodi Francisco pensa e filmi ku sta nel. Francisco, na filmi ta matadu ator 20 bes e ka ta mori nau. El ta torna faze otu filmi. Abo di bo, abo di bo i ka filmi no. Abo pensa sta na filmi, Francisco. I Odete mudjer di Francisco. Odete, si bu kre fika viuva, bu dexa Francisco fika sen sen guarda-kosta. Ka bu skese kuzê ki N fla-u li. Si bu ka toma prekauson, purke ami vídius ki N ta faze é vídius spiritual. Pa mi N odja-l. Ami dja N odja futuru gósi li. N sa ta pâpia pa ka kontise. Si Odete Marques, ki axu ki e txoma, ki Carvalho, xa-m poi, Odete Carvalho, bo é kazadu ku Francisco. Si bu ka poi Francisco pa poi guarda-kosta, bu ta bira viúva. Akredita kuzê N sa fla. É ka pamodi Francisco é mau algen, nau, pamodi sta mata-l. Pamodi kel, kel sistema la ka ta púrdua. E ka ta púrdua, pamodi sta un tribunal pa ben mete-s tudu dentu del, i es es ka kre bai, i es es sta frenti di país, es ki sta guberna, es ka ba salta kanbra munisipal ku mareta, o kel é kuzê? Gentis, N ta dizeja nhos tudu un boa tardi, un boa noiti, thank you. N kre dexa kel-li tanbe pa mi, pa nhos tudu. Ami N ka sta na Kabu Verdi. Na Merka ten kanbra tudu kau. Kel-li N sa ta dexa pa nhos, ten kanbra tudu kau. Bu kre mete kabesa dentu porkaria, bu ben mexe ku mi. Dja N dexa kel-li pa tudu algen. Ami N ka ta tudu kau, ami N ka sa ta anda tudu kau. Francisco, ami N ka sa ba tudu kau. N ka ten tenpu pa N ba tudu kau. N ka ta sta na festa, ami N ka ta bebe, N ka ta droga, N ka ta sta na ninhun lugar. Ami é na nha spasu rezervadu, nen brokta ninhun kau. Bu sabe kel-li é kuzê? Pa prekauson. Pamodi N sabe ki ami tanbe es pode sta nha tras pa es faze-m mal. Nton, pur isu ki N ka ta da txansi pa ningen. Ami é diferenti di ki tudu algen na Facebook. Pur isu ki N lebadu pa tribunal. Pur isu ki si N ba Kabu Verdi gosi, es ta é dor di kabesa. Pur isu ki N sa ta fla kada un di nhos ensina. Na Merka, li ta difendedu direitus umanu. Ami N ka disrispeta ningen, N ka koba ningen, N ka N ka N ka maltrata ningen. Mi sa ta fala pa ben di nha pais. É sima li na Merka, si N sabe pamodi algen ta ba mata Trump, N ta dinúnsia rápidu. Pamodi mi N ka ta dexa pa ningen mata ningen. Ami é kóntra algen mata algen. Ami é kóntra violénsia. Ami é kóntra asasinatu. Ami N ka ta koaduna ku bandidu, ku ladron, ku trafikanti. Ami N ka ten amigu ki ta bende dróga. N ka ten amigu ki ta sta na kes dodisi li. Pamodi N sipara di kel mundu la. Kel mundu la ka izisti pa mi. Nton, tudu algen ki sta li. Si un kuza kontise ku mi, é pamodi sistéma ki manda algen pa ben ilimina-m tanbê. N sta dexa kel-li. Agora, Francisca, bo la na Kabu Verdi, abo sô atxa xansi es tra-u si bu ka poi guarda-kosta, si bu ka poi suguransa. Ok, gentis? Txau, txau. Ulisses, relaxa. Subi vulumi di bu tilifoni, relaxa. Pamodi tudu simenti di mangi ta kria mangi, ta pari mangi. Si bu kumete krimi, bu ten ki risponde pa krimi. Bu ka ten ki faze nada. Nu ka ten ki ben da ataka. Bu ka pode ben kore i ben, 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 bu ka pode ba tribunal. Nau. Bu governa país pa 10 anu, sa txeu, txeu, txeu koizas mal fetu. E, abo e bo ki faze. Abo e dinheru, ami N ka dadu nada. Ami N ka toma parti. Povu ka toma nada. Abo algen fika tudu na mizeria. Abo bu ten ki ba responde. E, abo ka kre nton? Abo kre ser más di ki tudu algen? É pur isu ki N ta fla nhos, Sisoko ku Ulisses tene kabésa djuntadu. Sisoko ku Ulisses kabésa djuntadu. É kela ki sta na Cabo Verde. Na Guiné Bissau dja es faze la, ago es ta ben pasal pa Cabo Verde. Kela nu ka ta dexa. Nton txau txau, Deus ku nos. Txau txau.